Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Merendal na, merendal, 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 merendal. Daing merendalan, pangyari, nagadan pagkitalagod ki merendalan mo niyan, bata wala dyan kiluto sa baba. Bigyan para balik-balikan ko dyan, so para bantay na lang yan sa baba dyan. Dyan, so dyan baga sa baba, sampangan ta. Big para balik-balikan ko. Garo, saling ko, gari. Pana, garo kung sa mangga, gari ano po, gari maski dirami, garo pwede na eh. Garo pwede naman na po doon. Maski garo dirami siya, gari saling ko, pwede naman na ano ini oh. Sangkot sahon. Ano yung sangkot sa? Balat na ka mo kung ano sa buto na word na sangkot sa. Kung ano lamang yan. Magayunan man talaga na nakaroon o mga teenager lamang kisa di sa laog puro na sa mga edad. Wait niya kan ugali niya kay niyo. May namidbilan ako sa bako diyan sa luwas. Nagatrabaho diyan sa inutan ta. Sabi niya, "Hi sir." Ay nganya ko, "Hi." Ako ngaya, makiselfie ngaya po sa imo. Pwede? Nganya ko, pwede. Nata, ipahiling ko ngaya po kay Lola. Ta para dangugon ngaya si Lola sa programa mo. Sabi ko, nganya ko, si Lola mo sana. Si Mama ngaya iyo man. Nganya ko, ayun, nadamoy niya ako magdagog ngaya. Ta, yun nga sarong. Pero nganya ko ni, sa iling mo. Sa iling mo nganya ko. Kung halimbawa naging sultiro ako, nganya ko na pareho kitang pinangaki. Sali, magkasunod daw kitang dua. Sabi niya, sali ko ngaya sir iyo. Kaya lang nga sir, medyo nga huli ka ng ipinanganak. Ngarak nga kan sa mga yan. Yung nga niya ako eh, kunyang kang ipinangaki. Sabi sa kuya, yung nga sir, ang problema ta. Kaya garin na nga kita mag-ama. O yarat mo na, ano nangyari dyan sa UST ka sa bago? Ha? Ano nangyari tabi dyan sa UST? Ano? Gari may follow-up report si Joshua Bino. Tego mga tuwang ki bomb threat dyan po sa UST. No? Kawara ay naik ko po. So akit nga ni, nagapod sa kuya. Totoo ito daddy. Nga ko yung, nga ko inda. Taga-media ka nga, day mo Arab. Ay nadagi. So akit ko lang na diskwento lang ako. Pagod na ko nga daddy, alam mo kasi taga-media ka. Ang nga ko iyo. Kung nga ko pag-report na. Joshua, ano ang latest dyan? Yes, VP. Maray na hapon. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa senting oras na ini. Mahigpit ang photo na security protocols. Tigdi sa University of Santo Tomas, Legazpi. Ano yun ako nakapusto sa may gate 4 ka na sabi ng eskwelahan. Kung sa'yo talagang mahigpit asin kontrolado at pagkalaog ng mga tao di sa laog ka ng universidad. Dahil pa sa informasyon na nasasagap ta, sa mo niyan, nagpagdusir pa ng search operation ang mga miyembros kan mga otoridad. Ay, nako. Deploy digdi ang K9 unit at explosives ordnance division kan Philippine National Police. Tangan ng verifikaron asin hanapon kung talagang igwanin na bomba. Digdi sa laog ka na sabi ng universidad. Matatandaan, kasuba doon na udto kan kigkigon nin bomb threat na universidad na ini. Asin nagsuspender naman yan na nin klase asin trabaho. Doon kaya tiga tatanaw na eskwelahan naliging sa saindang gate sa gilid kan doon po. Wala tabi pwede akong nahiling na mga estudyante. Alagad ano yung digdi sa mga miyembros ka na POD, ka na PNP, may nag-abot man digding miyembros ka na Bureau of Fire Protection. Dahil ang tanong ko padagos na search operation, maberipikar kung talagang igwa o dahil din bomba. Kung matandaan, nagapon na issue ini ka na may nasagap ng istorya. May mga estudyante depende nakapurot ng papel. Nakapurot kay estudyante ang papel ay nakapurot kay papel ang estudyante. Tapos may nakasurat po man sa papel na ngaya may itananom sindang bomba. Masabog tod sa banggi.
kung kaya ini ang nagkausa para siyempre maalarma man ang eskwelahan, ang universidad ating maghahatag ni sa kuro sa mga otoridad. Kung kaya sagtod sa mga oras na inita ni Henry, may fit ang security protocols. Okay. Na search operation ang informasyon na nakukuha halos sa chief investigator kan University PNP, si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nagpapadagos pa talaga ng BP sa universidad na operasyon, search operation. Okay. Kung kaya talagang day man ngayon kaya nun, din sarong oras, haloy initalit depende. Tamahiwas bagaan kung training eskwelahan. Okay, Joshua, sign parte na purot kang estudyante ang papel. Dahil pakitang solidong informasyon dito sa lokasyon. Actually, nag-aapot-apot kita digdi sa mga guards. No info ngayon kami tabi, sir. Okay. In fact, medyo may fit nga ni ang security kita. Paski sa ibang mga empleyado sa ining universidad. So, ako binakaroon na kong lalaki. Taga-research niya kami. Dahil man, palaog ka na guards. Basta-basta. Sa empleyado. Sa empleyado. Sabi kayo itong nakaulay ko, may kukaon man sa nakuta kaya kaming gamit sa laog. Okay. Sa oras na nagkagduanin na suspension and magputwa ito pa dudutin ng bomb threat, yaon sinda sa luwas sa mga kaso. Okay. Kung kaya babulusin nang magbalik digdi sa universidad, lang ko na ini, wala na rin mga tao sa laog, wala na rin mga estudyante. Dahil na sinda basta-bastang pipalaog, parte ng security protocols. Iyo. Ang nangyari pa lang, Joshua, papel, may tinapok na papel, tama? May napurot na papel. Ang ito sugari paagi, para gari ma-inform suyaon sa laog, na igungan ikipatakot na arog ka ito. Roger, baka man pala na ngayon may nag-chat, may nag-text, may nag-upload o whatever, kundi may napurot na papel. Pero ang sabi man siyang legislative kasi bago si Sir Panya, may nag-inform sa UST na may bomba. May nag-inform. Ang sabi ni Police Officer Panya. May nag-upload niya, may nag-upload sa iba. Okay. Ano itong mga nadadangugong bareta? May mga post na may nakuana, may nagkadarkop. Totoo ito? As of now, BP, few minutes ago, kauron ko si Sir Panya, wala naman siya kasi nakukuha o nahihiling. Pero pagkagos ansay ng search operation pa din sa ang araw dito yung bagay, bako karaw-karaw. Pero as of now, wala pa man. Iyo. Taga sa may mga nalang ako mga post na kung ano-ano na nga, may nakuana, may nadakop na, whatever. As pero from the end, sa konfirmasyon ni Police Officer Panya, ang Legazpi City, dahil pasindang info tungkol dyan. Iyo. Pero may mga bomb disposal team tabi dyan sa Laog, Joshua. May mga guyod-guyod bagang ayam. Punta ka sa bagong nag-deploy na rin. Kasabago baga nagputok yan mga alas 12. Mag-alas 12, di ba? Na sa mga posta, buda sa kanta, mag-alas 12 yan nangyari eh. Okay. Ngunyan, hanggang mo niyan, sige-sige pang clearing operation. Kaulay ko sa PNP ka sa bago, bandang mga alas 12 yan, nakapag-deploy na sila. And sa tugmon yan, ongoing pa na operation tabi ni Henry sa laog kay ng USP Legazpi. Nailing ko na lang sa ibang miyembros ka, itatanaw ko, ibang miyembros ka na EOD na may darang mga missing dog. May tinang unit yung naka-deploy sa DPP. Iyo. Talagang ma-verificar. Medyo haloy lang talaga na proseso. Maiwas din ang compound. Ang sabi, gabos na kasulok-sulokan din gabos na perfect ang compound. So, man talaga. Para makasiguro. Yes. Okay. Yan sabi ni Henry, gusto dumog na nga kita sa nag-ura na. Magkakaroon na siruan na kaya mong pili kitang mag-log sa University. Okay. Ang date and talagang may fit. Parte man kan security protocol sa Henry na sa mga tubidad kayo ng eskwelahan. Pati sa mga guards, pagkakapot no info book na ngayon kami. And sa kunyan talaga man, ongoing pinagigibong search operation sabi ni Henry na makumpirmar kung talagang igwa o daing bomba sa labatan naman. Bata, anong oras daan? May oras naman so sabi sa nakuang papel o informasyon? May binanggit na petsa, oras, pero ang talaan ni Henry, ngunyan ngayon pasabog ngayon, ngunyan na pangyayari man. Ano?
Kasi man na sa kuan na nagkuan man ka na. Na- Pero mas maray na yan na double check. Sabi digdi sa papel may nakasurat, upat na bomba na masabog si alas 6 Kibanggi. Oo. Yan ang May mga nahiling ako Diyos man mga post. Ano man ito na may mga post baga? na May mga post akong nagkairiling na mga kung ano-ano mga may nakuha na. baday mga bomb threat nga ya, ubo something arog kaya. Ano man daw ito? Nagkarilibong ako kaya kaya esos ko dapat kita nagpapara share gud kan mga kung man sa totoo. Kerek man ka na alarma. Iyo gayon. May student din din, nagkaparinting na sa yun. Siyempre, di sa maray. Ata na nga ni. Siyempre, maadit ka. Ay, nako. O sabi ni Mayor Garbin, Ligaspi PNP ongoing and verification sa UST about bomb threat. PCG and Navy deployed EOD in bomb sniffing K9. Oo. O, sabi ni sa post ni Mayor Garbin. Kasi bago pa, actually, may cosplay din sa may luwas ng gate. Oh. May nag-load na first na BST. May DOD team. Opo. Sa na PNP, hindi mga sneaking dogs ko ng God na hindi sa laog tabing Henry. Pero sa pagkakas niya, hanggang turta na lang kita. Sa mga ito nakakalaog, partikat si Sir Totoo. Inay ko po. Okay? O, sige. Okay, so far tayo ni Henry, yan ang sitwasyon. Hiling tablang ko ng laog kay ng University of Santo Tomas Legazpi. Oho. Yan ang presenting sitwasyon. Live Yes. sa area. Just Sabino, PCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Ay, nako. Ano kayang mga pangyayari? Kasi bago pa yan, tabi na scoop yan kan mga pagiriba. Mga mag-alas 12 po linod to. Kaya mo yan for follow-up, tabi sa laog kan UST Legazpi. 3:21. Karen Ala po nasa linya. Kamin, Karen. Yes, VP, kung sa Team ABG, ako dito, nagkaigwaman ka sa bagong pagkaagani na mass offering as in motorcade. On assignment man ang DCG din ito, pag-cover kan 6% kan motorcade. Naparid na itigdibo man ka na team ni para gobernador kan Aribay ni Alcalde kaibahan ang sayang agum na si para Alcalde kan squad ni Legazpi na si Gerald Dinusal. Di ko nakabibiti pali yun. Isa lang po na si para gobernador ni Dinusal. Actually, dito, ang sitwasyon dito, maulan-ulan. Saan na kamo niyan, Karen? Hay na kamo niyan? Uni nakabi kami dito sa may South Retard sa Inipay sa Bantarari. Okay. Ang roasting, bangkiruhan na tabi Paano ito makahuron sige? Nagkasabay ka sa auto? Okay, titi, sinakbang ko lang, tawaning mag-buwan si Parahan. Sige daw. Dumagos si Okay. Governor, maray na agad. Maray na hapon po, Gob. Ay, maray na hapon na. Kalabot sa mga... Apo. Kalabot sa mga hindi ko rin. Yeah. Apo. Okay. Yes. Araw-araw po. Oho. Gob, kumusta po ang sa indong initial na pag-ikot mo niyan hanggang niya sa Northern Barangay? Yes, araw po rin. Nakakabalik mo po. Ang mga tao. Hindi ka rin kami dyan po yan po. Opo. Eh, kapag po, pero ako sa baba ko. Talagang Raynor po po. At sa po yung kampanya, may tumawan na. Opo. Pero I think the show that po on. So, hanggang tigwan sa Astrodome. Opo. Opo. Ano tabi ko ba mangyayari mo niyan hapon sa Albay Astrodome? Kaya yung proclamation na ali, one of the second district, Opo. our moment sa Agoria, then yung mga first member Opo. sa second district, and then mga mayroon din yan, Oho. then first team Legazpi, team Manitor, ako po talaga kapalit. Ayun. Okay. And Legazpi, and then my mayority. Oho. And so far, Opo. pagayon ng hadli, talaga after activity, balik ko po yung mga pangyari. I think the people responded well sa po niya. Kaya, ang tao na grupo, Oho. and ako magkaroon ko ang kader, so ang logik na apply. Opo. Opo. Yung director na po, sa cabinet. Yeah. Opo. Opo. Okay.
Okay, Gob, saro lang pong hapot at siguro sa mga maabot na maghurong gari kita tabi, siguro panahon na ini para masimbagboy ng hapot kung natapot na kapag-desisyong gari ka mo na magdalagan bilang gobernador po kang probinsya ni Albay. Yes, tapi ada betul sana. Kalau kita pagkitin kita para ikan apa lagi. Bahasa tak bila operator. Apa tahu natin kami mga masuk di video. Kemudian hari na. So kami I think I deserve another chance. Iya, opo. Ako pag dapat Yeah. Opo. Okay. Governor, mensahe po sa mga nagdadangog mo niyan. Go ahead, tabi. Yes, Bogob. Salamat. Good luck, tabi. Oh, Karen? Karen? Opo. Pero kapag lumabago tabi ay mabalik ko kita. Pabalik na po kami Vicky. Opo. Kaya sa ura, ito na kami Vicky ako. Pabalik na kami. Approaching na sabi ni kami, pagkaman na sa Albay at Lubong. Yes, Vicky, para may sabi ito rin ng proclamation rally. Para pagkagpan ng sitwasyon tabi dito sa Israeli, kada po na mga supporters ang nagkiba, iba, nakasalakay sa pick-up vehicle, iba, yaon mo sa jeep, kasi may mga private vehicles ng tagibiti na may itinunod sa libo. May mga target at mga kandidato hindi. May mga tagibiti, kung bakit na kami mag-ikot ang kaya ang tagibiti pa lang, di ko makasalan si para alcalde, kaya tumusal, ano sa kita mag-may tuloy, doon na kagigit lang Wala ko din sa people ni para gobernador ng Rizal. Kaya ko pa rin sa amin sa Imuti. Kaya alcalde Gerald Rizal. Apo. Karen. Yes, Vicky. Oo, medyo kaya bako na bang linig ang pasok mo eh. Dito ka na sa sabutan. Siguro pag abot mo lang dyan sa may sentro, tabi, Karen. Medyo maribok eh. Maribok. Dahil nasa sabutan, ang audio tabi. Bako dyan? Bako klarado, Karen eh. Oo. Pagkikuan, Karen sa kuan na lang tabi. Pagharani na ka mo sa sentro, ta medyo garbo lang pasok mo tabi. Ano tayo ito? Habang nagharoy nagninipisa. Anyway, sige, totoo na lang. Hilingon ta lang tabi. Abangan nito ang next week. Mabaloon niya itong makauron mga tugang live sa programa si Governor Noel Rosal and si Congressman Joey Salceda. Makauron ta lamang ang duwa para po sa indong karaman. Ano? We'll try mga tugang our best to be objective as I am. Diba? Kaning nadadangog, you have the choice. Ha? Kamutabing mga nakantabay, kamutabi ang ma-decision. Isa tabi yan, ha? Alright, sige. Alas 3:27 na ang oras mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Kaya po kaya ano yan, ang satuya tabi na mga kababayan niya to na may mga birthday ngo niyan, i-text na po taod-taod lang, ha? Hello, good afternoon. Hello. Hello, amigo. Good afternoon. Ang laban pa rin gagawin mo si sugati ka na. Ayan, okay. Hindi ko lang naglaban, ano? Oo. Maramihan daw kung bago. Una, isa na. Iyo baga. Kasi mga ganadangog mo sa mga interviews, amigo.
Yung governor ako gusto ba daw? Oh, baga. Kaya, magayon na madadangugtan sa indang mga pahayag sa tuya tabi na mga programa, di ba? Tama yan. Oh, nga na ambos lados na dangog ta. Kaya gusto kong ma-interview si Gov Noel Boda, so si Kong Joey sa programa ta sa mga next week kayo negotiate ta, di ba? Kung Mas talagang marami. mahamot o ismail ka. Latoson ta kang salbatan Iwan. Iwan ka tulad ni Ray Romero. Yeah, iyo baga. Mahamot niya. Iyo baga. Yes. Oh, Mahamot so makulok ka na. yeah, correct. Yan ang pigasabi. Nawatcho ko. Kaya wala laban ka niya pero kahit ka na. Yes. Okay, we go. Okay, thank you, Migo. Alright, thank you so much. Diba? Ayan, tabi, ano? May mga, lat ko na, ilingon tatabi sa mga, ano yan, Sisa ini man na bata, may pigahanap akong iba sa Facebook. Sisa ini pigpost ni Shara na gandang gising. Good, baka man si Shara ini, oh. Awan nung pag-uuna ko si Shara na magayaw na sa pag-iling ko. Ano yung sanang nailing ko di? Ano yung mana? Okay, madali lang tabi. Alright, okay na. O sige, sandali lang ta. Gari may finals ngunyan sa volleyball. Tisingan magre-report. Ano yan? Ay, uni may nakuamananggad na papel. Yun Angel. Yun kaining igwa kami nin ay salbata na sa ano ba yan, no? Nahiling kan mga estudyante. Kung kaya, bang ginamon, namo, pig, ayos. Sa amon, ang mga word ba sa amon? Ay, nako. Sige, anyway, bahala na kantay ko, Angela. May mga kwandigdi, may mga pinadara sa kuya tabi na mga si Angel, may so nakuha na na letter na may nakapurot kung sisay man ang makabasa ka ini igwa kami ki tanom digdi hinay ko po salbatana. Bata may wasunon bagang compound kang. Dapat maaramang ko siya nagkuang ka ini. Kung kaya bang ginamo pig ayos so oras kan asin sulfo ano ba yan? Ano ba yan? Bata may wasunonon anak. Sabi, yung mananggado, kan na sa, bata day kulugod na, ano din ma-print? Pwede may ma-print ko, ano ma-print ini, dakulo na so sala sako. Alam ko na, ha? Nasa amon lamang pigibo, dakulo na sala sako. Samina iskwi. De ko po nababasa. Pasensya na kamo. De ko mabasa. Ining na pinicturan mga tugang nakuha na mga mensahe. Pero mas maray na po yan. Mga tugang na nagkukuang kita, nagpapasiguro, baka mananggad po igwa. Ngani na ma-safe mga tugang tabi ang sa tuya na kapalibutan. Ay, nako. Sige, yaw naman yan sa mga bomb disposal unit, hali po sa iba-ibang mga ahensya, mga tugang kan gobyerno, tabi. Kaya, mas magayon mga tugang na masabutan ta iyan, kung ano man ang gadaan sa likodan, mga tugang kan pangyayaring yan, Good afternoon, Henry M. So, aki ko, nag-eskwela, kasabago talaga, pinauli-tulos, mga makaskason pati, dahil na kami
kuha. All right. Sige. Good afternoon po. Wala pong pasok ngayon. Wala po talaga. Wala pong pasok ngayon. Wala po talaga. Kasi nga ni, pinauruli na mga tugang sa mga estudyante, mga tugang duman. Okay? Kaya suspended na so klase. Good afternoon po. Sana makuha ang mga nagibukayan. Tangani po na mapadusahan. Ang paglog baga dyan mahigpit. Paano daw ito nakalaog? Iyong mananggad. Ano? Ang paglaog dyan, mananggad, arog ka inita. Hindi ko alam kung hanggang mo yan. Iyo, pataka ito, nag-part-time ako dyan. Siguro nagkapirang, may bigla akong inako na sarong subject sa mascom. Gari, dahil available na kwanta. Aram mo kaya, mahirakon ako dyan. Dinako ko, gari, 2 semesters nang nakaagi. Ang klase ko, 5:30 to 7:30 kayo dito. Diyo. Pag malaog ka dyan yun, nadumang ka sa gate, makakalaog ka, pero dahil ka makakaagi, kung dahil ka utubagang gate pass, sa pass, maigpit dyan. Ngunyan, kung midbid ka na, ipapahiling mo sa ID mo. Duman. Ngunyan, kung hindi ka maagi sa mga gate, ang ID dyan, ang ID, ipapunch mo duman sa, nalusugari mga tugang ka mo nag-agi sa MRT. Ito bagang so nagbabalintok na, so harang bagang minabalintok, minawara, kung bako sugari minauldot, minaulpok. Yan. Ito hindi mo, may kwan ito, may gari QR code, barcode, idudoon mo duman sa kwan, idudoon mo duman sa pitsagihan mo. Pag dinuon mo duman, ma-register itong barcode mo, mabuka siya. Pero kung bako katabi taga dyan, di ka makakalaog, di ka basta-basta, makakalaog ka ito, na di ka makaagi duman, taday ka man nga ni ID. Ang saro dyan sa pwedeng ilingon, sign ito parte na purot na, kuha na ito, itong letter na ito. Sign parte na purot, surat na ito. Bako dyan? Taday ka dyan basta, sa totoo lang, di ka basta-basta makalaog dyan, sabi ko nga ni uliton ko, faculty members, employees, students, ang ID ninda, igwasinda ki barcode, kaya iduduon mo duman sa, ano yan, pag dinuon mo duman, mabuka siya. Pagkaagi mo kinagkapirang minutos, minabalik siya. Meaning, pag bumino kasi ito, lumog katulos, taday ito minasulit, minabalik tulos ito, di ba? Iyan po ang kwan, iyan po ang kwan dyan, iyan ang klase kang agihan dyan. Maski digdi sa UST sa may St. Raphael, arog po kayan ang agihan dyan. O kaya, I don't know kung sa in parte ito nakuha, kung sa college, pero nahiling ko sa mga pictures na nakapurot, high school ito, high school itong itsurang ito na nagkairiling ko mga tugang so mga kamot, nagkairiling ko sa mga kamot. Puna sa uniform sa gilid, high school po ito. Okay. Anyway, sana, bata ngun yan aldaw bagad yun. Birthday ngun yan, tama ba? Birthday ngun yan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ikadua, ngun yan man nabanggi, may mga aktibidades tabi dyan sa palibot. No rin sa birthday siya ni Presidente Rodrigo Duterte, pakungun yan, ngun yan na di, ngun yan, 80th birthday. Tapos, ngunyan manal daw, first day of campaign. First day, mga tugag ang campaign sa mga lokal na posisyon. Oh, di ba? Kaya, matawo, asin, maruluwas, mga tugang dyan sa tuya, tabi na palibot. Iyan tabian sa tuya na abangan, taon-taon. Taon-taon nga ni mga tugang, igwatabi kami ki coverage sa ang grupo. Kaya nagdesisyon ka sa bago na. Iyan po, live mi sa Facebook. So, dyan sa Astrodome, buda sudigdi po sa Kawangan Park. Ilalive mi po iyan na duwangan sa Samuya Tabing Facebook. Buda dyan na banggi. Matukaw si Padingmar, ang mga alas 8:30 nin aga. 6:30 ano dyan? After Dr. Joey. 6:30. Matukaw si Padingmar. Sino tabi na maantabayanan niyan kung anong mga kaganapan dyan. May mga reporters na kami dyan sa Albay Astrodome. May reporters na kami dyan sa,
sa ano yan sa Sawangan. Tanganing madra po sendo kang situationer dyan na banggi sa gigibuhon tabi na ang proclamation rally. Yan. Tigdi sa Sawangan, may banda, kami kasi. Parlukan ako ni. Kami kasi, ngayon no. Sige na tabi, Shara. Sige na tabi. Yaw na si Shara John. Yaw pa. Okay na nantig tabi. Bata. Nakakuan yan, John. May dara ko tang heels yan. May dara ko tang heels. Di ba niya ako nga sir, pwede mag-heels nga duman nga sa. I-cover me. Yun ako. Mauli ka niya labanggi, pero kung maguli niya labanggi, may parahatol nga niya po ako. Sisa nga niya ako, ang parahatol mo, so nagsundo nga po sa ko. Nga niya ako, okay, sige, ingat. Tsa Salome, may mahatol po, budak sundo tao-tao, di ka po maghadit, ha? Iya po, yan. Ako ko na mahatol kay Shara, saga, dyan labanggi. Kaya ba ako si Mrs. duman sa sakuya na sasakyan ta. Matin kami kang ACCI. Kundi paano kaya? May mga biglaan tabi na changes mga tugang sa tuyang special coverage. Okay? O yan tabi. Mga tugang ang sitwasyon dyan po sa tuya na palibot. I do not know kung ano ang latest tabi dyan na pangyayari mga tugang sa tuya tabi na lugar. Pero todo, abangan na lang nindo diyan sa Sawangan, budak tabi sa Albay Astrodome. Live po yan sa Samoya Tabing Facebook sa DCGB and OKFM. Kasubago, request ko sa mga amigo ta diyan sa ako Bicol, budak sa grupo ni Kong Kaloy Loria na magbunutan nga kami kung saan ang makover sa OKFM o DCGB. Yan, ha? Magbunutan nga kami, tangani na magkapag-lisyon. Kaya, ang ganyan, tabi, mga tugang, may iritabi ang duwang yan sa OKFM and sa DCGB. Yan. Facebook Live, as in po, so mga reports kaya yan, simulcast po sa DCGB and OKFM. Tangani po na ayos an sa tuya na coverage mga tugang sa tuya tabi na duwang political rallies dili po sa tuya na palibot. Ang mga helang kangatay arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago tanganing mog mga tay kay puan po nasabayan nim protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule may silimarin po na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom mo day, mas maray po ang non-Liver Aid Silimarin Capsule. Sabay natural daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal sa mga butika nationwide. Alas 3:41 po ninapon. Magbabalik po kami. Bukod sa Indokang Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bye! Ano na nga ni numero kan ako Bicol Party List? 131 baga. Yan ang numero sa balota. Kan ako Bicol Party List 131. Ay iyo palan. 131 ang numero sa balota kan ako Bicol Party List. Rumduman mo numero 131. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapedro nga paragos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, long hair Loyola, number 2 sa balota. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas penyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Alright, pagarayunan mo niyan ki Jingle. Ano yun? Ari? Pagarayunan mo niyan ki Jingle, adi. Pagatuya tabi na palibot, ha? Sige daw, kauronon ta daw mga tugang ang sitwasyon dyan sa munisipyo Candaraga. May kinaraman po sa grupo na kandidato man para alkalde Lal Baldo, no? Ngunyan tabing hapon. Mayor, maray na hapon tabi, si Henry ni. Maray na hapon po, BP. Salamat, Mayor. Onder ka po sa tuyang programa ngunyan. Kumusta po so sa indong first day of campaign? Ano po so ginibong aktibidad, Mayor? Marayban po. Baugmar kita ang first, pinaka-first na ginibuta, syempre, nag-spend kita ng time sa Kagurangnan. Opo. Nagduman po kita sa simbahan, nagpahaji, tayo man talaga dapat ang pigiinot si Lord. And aside from that, nag-breakfast man ako po with the whole lineup. Kaya iba ko po si buong lineup ko from the church. Tapos nagpamahaw po kami together. Nag-restoryaan. Mga plano. Kailangan. Iyo po ito ang nangyari sa Aldao na yun. Sinimplihan lang po natin. Pero sinimplihan mo sana, Mayor, ha? Po. Okay. So, ngunyan pong hapon, may dudumanong kamong lugar o may campaign activity po kamo niya na hapon? Meetings lang po. Meetings And then, okay. And then tomorrow ulit, may mga activities naman po kita. Opo. Sa Aga Mayor, ano po kita? Urban or Upland Barangay Tabi? And konsentrasyon? Sa sentro po kita. Sa sentro mo muna. Opo. Gari dyan muna kamo sa sa mga lugar na sabi nga ni Harani sa Indo. Sa Aga po, may Unity Walk ang buong I think national activity yung Hope. Iyo po. Yes po. Masabay po kamo duman, Mayor? Masabay po kamo duman? Yes, we will. Para at least I see. Yes po. Opo. Okay. Mayor, nagsaro lang po siyempre gusto masabutan kan mga parantabay although kaso inot na hapot ko na sa imo ini, pero generalmente ano po ang rason kung kita po tagari first time na although igwa na mga nagdaralaga na mga babae na mayors kan mga nakaaging daw. Pero ika po iba ang sa imong kwanta hali ka po sa agom ka po kan sa tuyang alkalde diyan, hindi nagkapagdesisyon ka po na magdalagan mo niyan tabing eleksyon na ini. Ano po tabi, Mayor, ang sa tuyang, sabi nga ni kan mga teenager baga, hugot, may kinaraman sa bagay na yan. Go ahead po. Opo. Siyempre po, may mga circumstances minsan na nangyayari sa buhay Minsan, dahil piga-asahan, no? Opo. Pero, yung ang piga-apod ko na minsan may mga kaapudan. Na minsan, dahil mo siya expected. Pero, inapod ka And wala, ang mahal na Diyos minsan, pag tiga-apod ka, dahil mo aram kung wala ka na ibang choice, kundi magsunod. Lakawon magsunod duman sa path na gusto niyang dumanon mo. Maski wala ito sa plano mo. Iyo baga. Pero, gari ba ko man po bago sa imo inita, kan alkalde si Mayor Awin, yaong kaman sa iya sa pagsuporta tabi sa sayang governance? From day one pa lang po na si Mayor Awin nakatukaw as Mayor of Daragadian na po ako. Nagtrabaho po ako sa iya bilang sa inyong executive assistant and sa pagplano pangani po sa inyong mga programa, proyekto activities, very involved na po kita dyan. And hanggang sa pag-implementar kaining mga PPAs niya. And even so, pagkamundag po
kang Arangkada Banwa dangan Yeah. sa inyong 6-point development agenda. Uyan po kolaborasyon po namon yan ni Mayor Awin Baldo. Silent Ayun. worker lang po ako ni Yeah. Mayor Awin Baldo. Iyo po. Opo. Iyan po napigigibo mong iyan sa lado tabi kan governance. Anibak-anibakaan ng mga draginyo na aram ninda, etc. Pero sa pangkubuhan po, pwede pong maihiras sa mga draginyo. Sisay po si Mrs. Lal Baldo tabi. Ayo po. Ako po, agom ni Mayor Awin Baldo. And syempre, nagyaon man po ako dyan. Digdi man po ako nagdadalagan. Bit-bit ko man po ang sa ako ng mga, kumbaga, academic and Opo. personal qualifications para po sa inin po kanin na pigdadalaganan ko. Siguro po, i-share ko man siguro po sa ako ng mga personal and bali nagtrabaho man po ako bilang Chief Finance Officer and then President po sa ng mga family-owned corporations. Opo. And before po ako naging Executive Assistant ni Mayor Awin Baldo. And of course, nag-ano man po ako, graduate man po ako ng legal management. And nag-abogasyon man sa lipot na panahon. And of course, nag-ano man po ako, nagkaigwa mga executive education and governance trainings, alin po sa Harvard Business School, sa Asian Institute of Management, and sa University of the Philippines. Yan po yung mga kumbaga background ko man, no? Opo. Yeah, okay. In kaso po baga sa maabot ngayong eleksyon, tawang kakimandato kan mga daragenyo, ika ang tiwalaan na maging alkalde kan daraga. Ano po tabi, Mayor Angari, saro muna, siguro sa mga mabotawi, hapot ko sa imo sa iba pa. Saro sa namo na nagari, priority mo sa mga daragenyo, kuniga po maging alkalde kan daraga. Syempre, siguro, kumbaga, given na ipadagos ta, no? Yes. So napunan ni Mayor Awin Baldo. Pero syempre, igwa pa kitang dadarahon. And usad na nga ni po dyan, so pig-apod kong Arangkada Banwa Livelihood Building Program or ABLB program. Kundiin po, yadi sad po yading Livelihood Building Program. Kundiin po magatawman ning mga resources po sa atin po ng mga sectors na makatabang po sa pag-angat po man sang saindang quality of life, no? Opo. Because sa usad po na-find out na mo during ng time po na nakatukaw si Mayor Awin, usad na mga top complaints po syempre sa mga tao is nagataas po nga ni na presyo sa mga barakalon. Ano po yan, na-find out na mo sa sabon po na mga paglibot, dahil sa pag-survey, sa mga pag-aram sa mga tao sa barangay. And usad po talaga na makakatabang dyan is magkaayo man po sindaning livelihood. Madagdagan po. So sa indang kumbaga economic stability man po sa buhay. Ayun. Magayon po. Sabi nga ni, pagkwantulos, so pagdugtong sa buhay mo na pandugtong po sa tulak, Mayor. Importante yan na may deliver sa tuya ng mga kababayan. Okay. So, Mayor, good luck tabi. Unless na maigwa ka ki pangapudan sa mga mensahe tabi sa mga Dragenyo. Go ahead, tabi. Ang sakon po na mensahe, nalugod bang po magtarabangan may giraray kita, na magkaurusad man giraray kita, sa padagos po na pag-arangkada sa Banwa, and padagos ko man po pigpapasalamatan sa mga tao po na nadagos man giraray nagatiwala, nagasuporta po sa Samon, and kay Mayor Awin, and Sakon, and of course, pati naman po sa Sakon ng mga pag-iriba. Opo. Good luck, Mayor. Salamat mong maraysay mo. Maraming salamat po, BP. Opo, thank you so much. Mga tugang kandidato po para alkalde, yan po sa munisipyo Candaraga, Mrs. Lal Baldo. Yan. Okay, bueno, 3 minutos, alas 4 na. Salbatana, ano yun nga pinurwad sa kuya, sa amigo ko? May nag-collapse dang building sa Kwanyon, sa Bangkok, ha? Dahilan sa earthquake sa lugar? Naiko po. Sige, anyway. I-search mo daw tabi, Angel, ini. Gari, kung ano? Grabe man ang mga nangyari ngunyan sa palibot. Ano? Ha?
Diyan po mga tugang sa Tuya Tabi na ano yan, mga neighborhood na kagigba tabi Kilinog. Ingat ka mo Ingat tabi kamong maray Sige, good afternoon. Wow, thank you. Ini palan si Renen. May pinadara palan sa kuya si Renen na kwan. May pinadara palan sa kuya si Renen na mensahe. The best ka man, amigo. Adi, tunayong ka man, amigo. Tunayong ka man. Thank you. Dapat nga pakusugon ang monitoring sa CCTV and iarog ang mga airport pag higpit sa paglaog. Yan. Sa erection po ito kansaro sa mga paraantabay ta, hindi po sa Satuya na programa. Kasubagong aga, nagpaluwas ako nagtao kong message duman sa lecture series sa campus Mianola. Pinadala sa kuya ni Renen Sukan. So, sa kuya na mga patalastas duman. Okay. Thank you, amigo. Salamat tabi. Para makita alas 4 na, mga tugang dyan po na 6:30, Myanmar earthquake. Iyo adi. Pangyayari sa kwan tabi. Adi. Sa tuya, mga tugang. Thank you, tabi, amigong Jer. Panulo yan kang kasarong aldo baga duman na kuan duman tabi sa kuan adi duman baga sa sa kansarong aldaw duman baga sa sa New Zealand sa New Zealand naiko po sa nagulpi ang sa Tuya Tabi na mga edipisyo duman sa Myanmar. Ingat tabi sana po makadekitawo na kuan Sana po dahil kitawo na gadan, mga tugang may kinaraman sa mga pangyaring ini, mga tugang duman sa Myanmar na nag-collapse ang kadakol ng mga buildings, Dahil lang po mga tugang sa linog duman. Sige, mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Hindi pang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po akong alas 5 sa aga sa programa pong Morning Hiri. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Mabuhay. Maray na hapon sa panguna ko. Morning Hirit ako. Thank you mo, baby pala. Pinapagalong kan aga hapon ang programa. Salamat. Goodbye. Maray na hapon. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba?